Былыргы дьылларга, урукку хонуктарга, көппүт күннэргэ, ааспыт саҕахтарга ойон тахсар күннээх, ойуулаан киирэр ыйдаах, буолан бүтэр уулаах, охтор баранар мастаах орто дойду олохсуйбут эбит. Бу орто дойду томтойор тииһигэр, дьогдьойор саалыгар, дьоллоох тусаһатыгар, талааннаах таһаатыгар үөскээн-төрөөн олорбуттар эбит. Томороон тойон оҕонньор Хоҥхууда хотун эмээхсин оҕонньордоох эмээхсин аҕыс кыыстарын ардайа буолбут Сандаара Куо диэн ааттаах кыыстаахтар эбит. Но! Бу кыыстара аҕыс саһаан сиртэн сардыҥалаах сирэйдээх тоҕус саһаан сиртэн тупсан көстөн туҥаллалаах ньуурдаах икки тэтэркэй иҥнээх кыыс оҕо кыраһыабайа бэрт Сандаара Куо барахсаны хаардаахха хаамтарбакка, сииктээххэ сиэллэрбэккэ, сиикэйи сиэппэккэ, аһыыны амсаппакка, саайбаҕа сыһыаран киэскэ кистээн хаппахчылатаан ииппиттэр эбит. Сандаара Куо албан аата аҕыс дойдуга аатырбыт, суон сураҕа тоҕус дойдуга сураҕырбыт. Ону истэн соҕуруу содуомнаах хааллаан улаҕатыгар олохтоох Туордай Харбухатыыр диэн аллараа дойду адьырҕата, түгэх дойду түөкүнэ абааһы уолун ааттааҕа туспа холорук буолан тоҕо ытыллан кэлэн Томороон тойон Хоҥкууда хотун иэдимэ дьиэлэрин араас гына көтөн түстэ. Но! Кини обургу кирдээх сирин килэҥнэтэн, тордохтоох ньуурун аам-дьаам айаҕынатан айдаара хаһытыы турда. Аар-дьаалы, аар-татай оҕолор, этэр тылбын истин эрэ, Сандаара Куону анаммытым ыраатта, үллэспитим өр буолла, онон сибэкки курдук симээн, таба курдук таҥыннаран оҕону охсун эрэ, Биэрбэт буоллаххытына халыҥ тириигитин хайытыам, хаарыан хааҥҥытын тоҕо? Айдаак эмээхсин алыс куттанан алыска түстэ, хотонно куоттулар. Адьыраа уола Сандаара Куонун уоран ылан Сурулуу көтө турда Ыһый-ыһый-ыһыйбын, аһай-аһай-аһайбын, айбыйам миппием, андайду алаһадьым, быдан дьагабрастыларын түгэх дойду түөкүнэ Суордайа хара бухатыыр уоран-идьэ барда. Ыһый-ыһый-ыһыйбын, аһай-аһай-аһайбын. Кэмниэ кэнэҕэс хонно хойут томороон тойон Хоҥкууда хотун уолуйбуттара ааһан сорукка сылдьан сорук боллур уолу ыҥыран ылан сорудах биэрдилэр. Сорукка сылдьан сорук боллур уолу Аны иһиттэ да арҕаа халлаан диэки субулуйа сүүлэ турда. Кини киһи киэҥ кэҥкэмэ эбэгэ тиийэн күүстээх уоттаах. Күн күндүлүү букатыыр иннигэр чолос гына түстэ да, тыын баһаһагынан тыынан, саҥа аҥаарынан саҥалан саҥа аҥаарынан салылыы турда. Ноо, аһуулатын, аһуулатын, күүстээх-уохтаах күн күндүлү бухатыыр, тойон Богдан убайкаан, Төн күөҥҥэр дорообо буолуохтун, алларааҥҥы алларааҥҥы дойду дьа ааттааҕар Суордайа хары бухатыы Сандаара Куо барахсанын уоран-талаан барда ини, аны киирэн сырдык тыынын быыһыан үһү, үрүҥ тыынын үрүүһүөн үһү. Аһуулатын, аһуулатын Аны истээт да күөнү көҕөччөн аттаах, күүстээх-уохтаах күн күндүрү баҕатыыр Аналлаах атын үрдүк мындаатыгар олоро түстэ да, соҕуруу халлаан улаҕатын диэки субурута сүүрдэ турда. Күүстээх уохтаах күн күндүрү бухатыыр анал адьарай уолун аттааҕа суойдара хара бухатыыр иннигэр харыс гына тура түстэ. Бу манна охсуһуу улахана олохтонно. Бу айдаан атааҕа атахтанна. Өлөксүү үлүгэри үөскээтэ. Үйэлээх сири үбүлү көстүлэр. Томпору тобулу үктээтилэр. Ол курдук уон хонук устата охсуспуттарын түмүгэр абааһы уолун алын күөһэ балырыйда, үөһээ күүһэ өлүһүннэ, сэттэ сиринэн сиикэй баастанна, аҕыс сиринэн аһаҕас баастанна, тоҕус сиринэн тохтор баастанна. Күүстээх-уохтаах күн-күндүнү бухатыыр адьырай уола сордоох арыыны умсамран төрдө үрүн сүүнүнүттэн тупчун хараҕын дьөлөн өлөрөн-өһөрөн кэбистэ. Күн ый ыһыаҕын уҥуорда, абааһы уолун тимир килэдииритин түүлүттээх аанын тарыйан кэлэн Сандаары кобраканы быыһаан таһаарда. Көнү атын үрдүгэр мэҥэстэн төрөөбүт-үөскээбит төрүт түөлбүтүгэр иитиллибит эрэ сиригэр аналлаах алааһыгар астаран айыллаҕа сиэллэрин дьүгүйүтэн ууннаран оҕустаран тиийэн кэллилэр.